ngasi rasifal gi thorombo saruk yabi ba khwai puna pu taram nok chab galoina na khurumjari ngasi lamta gi kunga ma thoni pan ba tang ma pan tha hum lising ni kunga taruk ing ni thauka ba mi si go ba rasifal miam da paudam jari aha mo ne lokhat sab mes rasi gi fal ayu pung tara phawba afaba khongsa lei oijaba phangani isang thauba madi thona phudok pa matang chagani charang na bana landi chali lecha pakhang ni oina ning ba thungloi thoni polam lei angauba cheng brisra sigfal sading han thabangam ba imung manung loiba thona phudok pa hoya phaba punamak kana jagani poram sindok pasu haigani mingsat leigani lecha pakhang ni oina mai pa kani thoni polam lei angauba mithuna sigfal ayupung taragi tungda mai pa ka daba khongsa lei thijin ba kanba gi kana ba yena bada mai pak chablai gani marup sabna di sobhan gani lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei asang ba kismis karkara sig fal ayupung taragi tungda oija oithak chauna phangada ba khongsa lei naitom thau pang ba pharoi mi loino miwata di logun lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei chini angang ba singara sigfal ayupung tara phawbadi mina laksabangam loidaba khongsal leigani asaw ba napanna mangoina rabadi pamdaba nangani nulung na chatlu lecha pakhang yoina tapthaba na tungda nungai jagani thoni polam leichini angang ba kanyara sigfal ikai khumnabi ba poram sindok pa heiba haksang nungai ba thona phudok pana oijaba phangani yenaba yabadadi yawrum lecha pakhang yoina ngang thokpada pakshagani thoni polam lei higo tulara sigfal ayupung tara phawba afaba khongsa lei afaba thabak sing panghoro achumba chatlabadi lai guru na sanbi gani haksang khingani lecha pakhang yoina mari phaba watli thoni polam lei higo brishabra sigfal anam tanmana maru kaina gani thabak mangani amadi naitong warep logun miyam nadi hanagum chali makhoi ga loino lecha pakhang yoina mari phai thoni polam leisini angang dhanura sigfal anuba thabak ayuk pung tara phawba pangba hohuba phagani arangara loksin biyaba poram sindok pa heiba yengnaba ngamjaba numini lecha pakhang yoina ningbana ama oigani thoni polam lei angauba sango makara sigfal ngapa ngamloidaba wa nganglu rabadi chopkani yengnabana naral da mitai arangarak siksilu afaba loksing tansin basu matang sai lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam leya sangba kismis kumbara sigfal ayupung taragi tungda mi pairamba koksagani yengnaba leramlabasu mangkhini miyamna di hanagum tengmang ningani wanomba kana jagani lecha pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei angauba aroi bone lokha saba minara sigfal matang chadan hoya phabadi mi pai ningai ni asa pangchau chaurukhinu miyamna di sanbiba makhoi ga loina bana nuai jabanu mini lecha pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei chini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana pangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi obera sufal punopo rajen khumsumna amuka hanna khurum jari